Grupu traballadór iha Malázia hato'o ba governu Timor-Leste atu estabelese kooperasaun di'ak ho governu Malázia. Portavós Bonifácio Pacheco hato'o ida-ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post liuhusi konferénsia imprensa iha Malázia, segunda-feira, loron 18 fulan Jullu tinan ne'e. Ami husi grupu traballadór agora daudaun iha Malázia hakarak hato'o ba governu Timor-Leste, liuliu ba parte relevante sira, atu halo liña kooperasaun di'ak liu ho governu Malázia. Liuliu embaixadór Timor ne'ebé mak agora daudaun iha ona Malázia. Reseita no klarifikasi informasaun ne'ebé mak husi média RTTL loron sesta, dia 15 de junho de 2022, husi grupu ne'ebé mak hakarak hanaran vítima ba ajénsia ilegál no nia portavós ho naran Alexandre Soares Candide. Husi totál grupu ne'ebé mak hato'o sira-nia preokupasaun ne'e na'in ida de'it mak konsege servisu ona ho naran Alexandre Soares Candide, ne'ebé mak iha rai Malázia ne'e. Kompañia hasai husi servisu tanba la dixiplina servisu no nia mós komete tan kazu boot, book feto timoroan ida ho naran Gertrudes Pereira da Costa. Nia koko book maibé la konsege halo relasaun seksuál tanba ajénsia rona alin feto ne'e tanis no mai hodi salva alin ne'e. Ne'ebé husu ba parte família no seguransa atu nafatin prosesa kazu ne'e, tanba iha Malázia konsidera kazu ne'e grave, bainhira parte justisa Malázia halo intervensaun no iha momentu ne'ebá ajénsia Malázia responsabiliza ajuda rezolve problema ne'e ho meius kontaktu direta família. Iha Malázia, ajénsia nunka obriga atu servisu ho viza turista. No bele prosesa vistu turista ba vistu traballadór wainhira ita servisu ona mínimu fulan neen. Iha kompañia hanesan wainhira ita hakarak servisu direta, ajénsia provizória. Portavós klarifika kona-ba karta viajen ne'ebé mak grupu hato'o ba Rádiu Televizaun Timor-Leste, RTTL, katak ne'e hanesan alternativu ida hodi uza wainhira la'o grupu ho vistu visit. Prosesu kona-ba viajen husi Timor-Leste mai Malázia relasiona ho informasaun servisu ne'e, ajénsia rejeita fó informasaun. Ajénsia hato'o ona katak la iha rekrutamentu pesoál refere ida ne'ebé kontaktu nia maluk balu ne'ebé servisu ona iha Malázia. Klarifika mós kona-ba meius karta viajen ne'ebé mak grupu ne'e hato'o ba RTTL katak ne'e hanesan alternativa ida hodi uza wainhira la'o grupu ho vistu vizita mai rai Malázia no karta ne'e sei la presiza wainhira viajen mai ne'e ho númeru ema ida ou rua de'it. Prosesu kona-ba viajen husi Timor-Leste to'o Malázia, relasaun ho informasaun servisu ne'e, ajénsia rejeita fó informasaun no ajénsia hato'o ona katak la iha rekrutamentu ho nune'e wainhira pesoál ida atu mai servisu iha Malázia mak pesoál refere, tenke kontaktu nia maluk ou família ruma ne'ebé mak antes ne'e servisu ona iha Malázia. Husi informasaun kona-ba kondisaun servisu, saláriu no seluk tan. No prenxe mós deklarasaun no ajénsia só fasilita de'it ba viajen. Ami mós hakarak husu ba parte relevante sira ne'ebé mak eziste ona iha Malázia, halo liña koordenasaun di'ak no parte relevante sira iha nasaun refere. Atu nune'e ami grupu traballadór agora daudaun servisu iha Malázia bele hetan dokumentus legalidade iha rai Malázia. Ami mós hakarak hatutan liután ba parte governu Timor-Leste kona-ba ami ne'ebé mak servisu iha rai Malázia, kompostu husi mane na'in 25 no feto na'in haat. Servisu ne'ebé mak ami hetan merese tebes mai ami. Atu bele sustenta ami-nia vida moris loroloron, maski ho saláriu ne'ebé mak natoon. Servisu ne'e mak ami hetan mak hanesan fábrika surat-tahan no fábrika eletróniku. No la susar tebes ami bele aprende buat barak ho língua ne'ebé mak fasil tebetebes hodi halo komunikasaun ba malu. Iha parte seluk mós, liuhusi traballadór ida ne'ebé bele fó kooperasaun di'ak bilaterál entre nasaun rua. Iha parte seluk mós, ita bele halo asesu di'ak ba ASEAN. Reportajen Televizaun Timor Post.